Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Lunes na pagkaldaw sa Satuya Agabos mga kabarangay. Fetsa 16 nangunyan kan Oktubre taon 2023. 70 dias Christmas na. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kaaldawon. An mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar kan sa indang kompleanyo. Special mention niya to ang Satuya man ng mga amigo. Inutunta po happy birthday sa gobernador kam probinsya nin Catanduanes. Si Gobernador Boboy Kua. Happy birthday tabi isay mo Go Boboy Kua. Ali po sa muya digdi sa DCGB Legazpi City. Lalong-lalo na po sa kuya, sa imong amigo man. Happy birthday, Go Boboy! Siyempre, sa barkada man ni Chief Tech Ramir, ang tourism officer kan Piuduran, si tourism officer Jackie Inocencio Serrano. Happy birthday tabi sa imo Papa Jack. Hali man yan digdi sa hierarchy po kan PBN DCGB Legazpi City, Philippines. Ecstasy. Kami po giraray minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkauto sa programa na pong Tingog kan Banwaan. Kasabay dyan sa luwas ang news team na kataltag po yan 1st, 2nd District ng Albay. Pati na po digdi sa 2ndo Distrito sa Albay District, Daraga Area, sin Legazpi Port District. Nanginginot ang samuyang chief reporter kumpadreng Jimmy Nasalita, pading Jomar Bienasin si kumpadreng Al Armario. Sa samuyang mobilyaon dyan si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa control technical sa AM band yan pong nagkakadarangog nindong boses mi sa radyo sa inman na lugar digdi sa Kabikolan, sa bilog na rehiyon 5 region wide si Chief Tech Ramir Tanay po ang minabutwakan sa muyang boses dyan sa indong mga radyo. Sa newsroom po, sa padagos sa pag-antabay kan mga istorya, national, international, lokal, nagsusumada po dyan ang samuyang news director Mardela, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. And sa samuya pong DCGB social media platform, yan pong nagkakabarasan nindo sa Facebook, mga news. Yaon po dyan si Jimos Barrios, nagtatabang dyan, sinda Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Ans Galero, pati naman po si Thresia Marilitana. Mantang sa internet, sa samuyang broadcast worldwide, netwide, sa bayan po kitang nadadangog sa AM band region-wide, and sa internet worldwide, netwide, yaon dyan si Jerome Martinez. Samuya pong social media account sa DCGB News Online, as in sa YouTube sa DCGB Legazpi City, Philippines. Pati naman po yung mga naka-DCGB live up sa indang cellphones. Marhay na aga hali po sa Pilipinas. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako po, si Pio Fernandez. Sige, standby tabi, all units muna ha, dyan sa luwas, yung news team ta.
unless na flash report yan or very urgent interview o developing story dyan sa palibot, may special man ko nakitang tatawan ng atensyon, nagkakapira pong istorya, national, international, na nakatutok po ang bilog na kinaban. Nasa Zoom makakaulay ta direct live from Israel. Sa tuya man na kababayan dyan, maaraman tang sitwasyon ta any moment bagatabi, any second, any minute from now, there will be boots on the ground. Gustong sabihon, ma-deploy na, malaog na sa teritoryo mismo ang Israeli Defense Forces duman sa Gaza Strip. Ma-invade na po, there will be boots on the ground, yung IDF, tanganing hanapon, saro-saro, runoton ang Hamas na enot ng uminatake po sa nagkakapirang teritoryo duman sa Israel, lalong-lalo na sa may Gaza Strip, tabi. So, yan anytime, any moment from now, gari minutos na sanaan pinagbibilang, nagkaigonan ning pag-deploy ning rinibo na puwersa ang IDF duman po sa may Gaza Strip. Nasa Zoom sa tuyang kababayan dyan, si Sir Sonny Osorio. Tabi? Sige. Sir Sonny, good morning, hali digdi sa Pilipinas. Salamat sa oras na ipigtao mo tabi digdi sa mo sa DCGB Legazpi City. Sir Sonny, welcome to the show, tabi. Maray na aldaw tabi, Sir Peo, and sa gabos na nagantabay, as nagdadangog, naghihiling sa tingog kang Banwaan, DCGB, and maray na agatabi sa ito gabos. Ayo po, Sir Sonny, primero tabi, backgrounder muna. Saan po ang lugar mo digdi sa Samuya, digdi sa Bicol, tabi? Sa Bicol, ang address ko talaga dyan sa Lakag, Daraga, Albay, pero nakaagom akong taga Tagoytoy, Kamalig, Albay. So, for the meantime, nag-uli ako dyan sa Tagoytoy, Kamalig, Albay, tabi. Ayo po, so proprietaryo na Albayano, Bicolano, Sir Sonny. Albayano. Yan, oo. Okay, dyan naman sa Israel, tabi, saan ang eksaktong lugar mo dyan ngunyan? Ang eksaktong lugar ko digdi is yaon man ako sa Holon, Israel. Sa po? Holon po, Holon. Holon, Israel. Pirang taon na po kamo dyan, tabi? Sa Israel, nasa 16 anyos na tabi ako digdi nagtatrabaho bilang sarong caregiver. Yan, 16 anyos na, you good mo, ano? And anong oras dyan ngunyan eksakto sa Holon, Israel, tabi? Digdi sa Holon, ngunyan ay alas 4 alas 4:12 ki aga. Maagahon. So despite the maagahon, salamat din maray tabi Sir Sonny. Now, tawi daw tabi kami nin overview. Ano ang sitwasyon dyan kan mga kababayan niya to sa Israel? Sabi tanangan ni Kasubago, anytime, any second, there will be boots on the ground. Malaog na yung mga Israeli Defense Forces duman sa sarong portion kan Gaza, tanganing saro-saro na hanapon itong Hamas, tabi. Go ahead po. Okay, ang mga kababayan tadi sa Israel, kami nasa 30,000 kami. And 95% kang 30,000 is medyo harayo man sa southern part kang Israel, which is ang southern part kang Israel, iyo ito so arani sa Gaza. And sa mga 5% kayo ito, halos gabos man duman, is na-evacuate na ngunyan, hearing sa anytime from now, naka-deploy na kaya duman so mga IDF, and ready na sinda na pag nagtao na signal ang gobyerno na mag-opensiba na duman sa ground. Naka-ready na po gamos. And sa mga kababayan tayo na rani duman is na-evacuate na naman tabi sindakang mga Israel Defense Forces. Ay iyo tabi initaas na baga tabi Sir Sonny sa alerto level numero 4. Ang alert level number 4 tabi is yaon po yan duman sa Gaza. Oho, sa Gaza.
Ibig sabihin mandatory na ki repatriation para sa mga Pilipino na nayaon duman. Dili tabi sa Israel, alert level number 4 pa lang kami. Alert level number 2 pa lang kami. Kaya mayo kaming problema. Ay, oho. Igwasay mo tabi, Sir Sonny, ning mga nakakapagpaabot man na kababayan niya to duman from Gaza, bago ining sitwasyon na ini, kung igwa ning nakakakomunikar sa Indo tabi, hali duman na makababayan ta sa Gaza Strip tabi mismo, over? Sa Gaza, mayo kaming bistado duman maski sarong Pilipino. Ang Gaza tabi is ibang state na yan. So, bako na yan parte kang Israel. So, is Palestinian na. And kung saan ang Gaza Strip is kontrolado kang Hamas. Yan, ang sabi, igwa mga Pinoy kita yata duman namang dapat na inda ko kung igwa duman yung mga Pinoy na nagtatrabaho na yaon pa or dapat nang maibakwar tabi, Sonny. Ang balita ko kadak lang kaya mga Pilipina duman is nakaagom ning Palestinian. Ngunyan kung ma-repatriate man sinda, open lang sinda pwede duman sa True Egypt. Maagi Egypt sa lang sinda pwedeng dahil sinda pwedeng mag-agi digdi sa Gaza, maglaog pa siriman sa Israel ta duman sa Gaza lalo nang ngunyan ang kapot ng mga terorista na Hamas, iba-ibang international man lalo na sa mga hostage kang nangyari man na kang October 7. So bako lang Pilipino, iba-iba, may American, may so dakon. So kung Egypt talaga sila pwede mag-agi. Wala man kaya kasunduan na pwede di sa Gaza through Israel. Sumayo tala. So, Sonny, ang sa indang exit point would be Ehipto duman sa Egypt if ever tabi. Egypt lang. Now, diyan sa Indo, sa Israel, yung mga Pinoy dyan, kumusta? Ano ang tratamento din sa Indo? Ano ang ipigtatao dyan na assurances man? Halimbawa, kan DFA, kan gobyerno. Medyo hurarayo man tabi ka mo. Ano ang feel, ano ang mood dyan within the Filipino community tabi, Sir Sonny? Sa Filipino community, kami man kaya din medyo nagtatarabangan man and updated man kami sa Philippine Embassy. Minsan, time to time, igwa man kami kay mga Zoom meeting via Philippine Embassy para ma-update naman sa mga advisory and sa mga guidelines and sa mga kababayan tang na-displace. Report na yan sa Philippine Embassy. Nganing sa Philippine Embassy man, human so mag-assist ko ano mga pangangaipo ko na sa to yung mga kababayan. So nagkakaigo ka didi bayanihan. Ay, oho. Itong sunag kagaradan baga, itong si certain Aguirre ang apelyado, Angeline Aguirre ata yun. Ito susaro sa mga nagadan na Pinoy OFW na inatake kan mga Hamas. Pero nasa laog na ito ang teritoryo kan Israel. Naglaog bagay yung mga Hamas from Gaza, pasiring sa teritoryo kan Israel tabi, Sir Sonny? Iyo po. So, nag-start ka yung karibukan na di sa Israel is October 7, Saturday morning. So, igwa duman ki party sa southern Israel. So, mogmang parte ito simpre gibukang holiday na Sukkot, so igwaning celebration na may attendees na 3,500 na attendees. So iba-iba itong tao, iba-ibang mga nag-attend all around Israel na nagduman para lang sa party. Tapos dainin da aram na on that day 6 a.m. to 6:30 a.m. biglang nag-atake sa Hamas. Nag-atake sa Hamas through by ano tawag ka ito? So paraglide. And pagkaaram mo nila duman sa party is party pa kang kaugmahan, celebration, kaugmahan. So bigla na lang nag-open fire sa field and siring man sa fence. So pinaka-border kang Gaza and duman sa Israel, igwa man mga traktor and tapos dakulo na Hamas, so hundreds bigla na lang duman sa mga tao kan mga sibilyan hanggang sa nalusog man so kampo duman kang military and duman na nangyari so pangyaring mga
mga pelikula mo lang mahiling sa mga zombies, horror movies na naglukot sinda kay iba-ibang mga national and nag-kidnap yung mga aki, gurang, gabos-gabos and basta pig baradil, so mga baby, Nako. ayam, so iba-iba, so gabos na krimen na brutal na mahiling mo lang sa pelikula is ginibukang Hamas. Oh. So gabos na kaya grabe so casualties man sa Israel mostly ang mga duman is mga civilian. Mga civilian and iba-ibang national. So sa Pilipinas, October 7 ang na-report agad tulos sa Philippine Embassy. Nagtrabangan ka sa mga Filipino community digdi and taday mo nang kakayanon ka ang Philippine Embassy tabako man Estado gabos. So nakuha sa number na may 32 missing kitang kababayan through Filipino communities man. So siyempre aram nila kung sino nagkatrabaho duman, piya kumusta ninda. And sa day 2, Sunday, October 8, ang naka-report sa Philippine Embassy is 32 ang missing ng kababayan. Pero salamat man kita sa tabang kang IDF, ang na-rescue kang IDF is 26. Tulo ang gadan. And tulo, sagkod mo yan, ang still missing pa. Iyo. So, kumusta ang feel dyan sa Indo, sa Israel? Although medyo mayoriya kan mga Pilipino, harayo man duman sa may Gaza, kumusta ang feel dyan sa Indo, sa Israel? Nagdeklarar baga outright si Benjamin Netanyahu, yung Premier Ministro baga, gera kita, Yeah. we are at war. Kumusta ang feel dyan sa Indo? Igwa kamong nahiling na mga movement dyan. So may pababago, may curfew ba? Or what? Mas harayo kamo tabi? Curfew, may kaming curfew. Pero alerto lang kami. Time to time. So ang Hamas kaya, basta na lang sinda magpa kay rackets, magpaputok kay rackets. So day aram kung saan maugpa ang rackets and apektado man giraray kami, mas kirayo kami ang rackets kang Hamas is mga makusugon man siguro mga halit man yan kang Iran. So alerto man giraray kami pasalamat na lang kami igwa kaming Iron Dome na pwedeng ma-intercept so rockets kang Iron Dome, kaya safety kami pagmati may dahil sa Iron Dome. Nahilig mo personalmente ang Iron Dome kung minapakupsit ang Israel na i-intercept so mga rockets man kan Hamas tabi? Dahil na tabi sa area ko, nasa 64 kilometers, igwa lang ako kay 90 seconds para makaduman sa bomb shelter pag nadangog bina ang siren. So after pag nasa bomb shelter na kami, yun lang yung time na nadadangog mo na lang sa taas, so makusugo na, boom. Ibig sabihin, na-intercept na kang Iron Dome missile, so rockets kang Hamas. So dahil na kami nag-iling pa sa luwas kung ano nangyari, basta pag nag-alarm, dalagan tulos kami sa bomb shelter. Yan ang pinaka-basic drill today. Kang IDF. Yung tabi ang pigtataw sa gabos man. Yun ang pinaka para ma-safe kami. Iyan na bomb shelter tabi nindo dyan, Sony. Sa ano yan, pakiladawan tabi? Sa Irarom ba or what, ano ba? Ang bomb shelter digde, since ang Israel kaya isarong state lang, ang napapalibutan sila kay mga Arab state na ang ano is talagang ingot sa mga Israeli. Dagit. So dagit sa Israeli and required na kang government na pag nagtugdok ki building digde na magkaigwa ning sarong kwarto na gigibon ki bomb shelter sa harong. So ang bomb shelter ini ang pinaka solid na kwarto kung saan ang mga pinto is bakal, bintana, may solid na bakal na mga may bugo ng mga 2 inches garos na pang sarado duman sa bakal nganing day
laog kung iping case maigwa man ki rockets, and basta solid siya maray na Yeah. semento or bakal, and siring man sa mga may double lock man ang ang pintuan, na kung may mga intruders kamo sa laog kang harong na dahil sila pwede makalaog na duman sa laog. Mhm. Kada harong, kada establishmento, kada opisina, arog ka ng struktura. Sa mga bagong building na tabi ngunyan, iya. Ah. Pero sa mga ainot na building may pa, pero ngunyan ang Israel government tigre-require nila na ang mga pigatugdok ng mga building is araw ka ito. So ako siguro naswertehan ko man ining ko man is 2005 na ginubuhay ning building na diyan ako din nagtatrabaho, kaya sa ibang na kwarto igwa kaming bomb shelter diyan. Mhm. Yeah, anong kan madadangog na nindo, anong kan siragari baga itong sa parang matiniso na sirena, parang pang bomberong duro-diretso? Iyo tabi, duro-diretso siya. Duro-diretso siya, mga 30 seconds to 1 minute. Mhm. So makusugon talaga siya. So kada city digdi sa Israel igwang araw ka ito. Tanganing maaraman man nila tulo siyang kung saing city, so rockets, so may mga nakaantabay man duman na Iron Dome. Mhm. Now, mantang nagtatanong ito, dapat sumurok na kamo duman sa bomb shelter. Iyo tabi. Mga pirang minutos kamo sa bomb shelter namin na paipli. Ang guidelines, pag nag-alarm, kaipuhan mag-stay sa bomb shelter hanggang 10 minutes. Okay. Hanggang 10 minutes, maximum 10 minutes. Pag 10 minutes na may nang clear na para magluwas na sa bomb shelter. Yan, nadadagog din do, so lagatub sa itaas kung minasabatan sa duwang racket. Makusugon tabi. Makusugon. Ayan. Naku. So grabe, talagang mapwersama ng mga rockets na kay ni mga Hamas. Ano, you can just imagine, hali duman sa may Gaza, sa Palestina, nakakaabot yan sa may sa Indo-Tabe. Abot. Naku. Hanggang Tel Aviv pa yan, hanggang sa center kang Israel. Naku, matindi pa lang talaga mo. Matindi. Bako nang basta-basta Tadi- naman. Kuan. Day man kami apektado kang ground battle, pero yan na rockets apektado man talaga. So Uy. kaso hapon nakatulong sirens man digdi sa Holon and around Tel Aviv man. And sa irak ng Diyos halos gabos man yato na intercept kang Iron Dome. Yan. Garo halos on a daily basis na yan, Tabi. Na nangyayari dyan, puun kan na kariribukan na ini, Tabi, Sir Sonny? Iyo tabi sir. Nako, Yeah. lagatob na. Sa dangog mo diyan, Tabi, ikayaon diyan sa Israel, igwa kang nakakasalamuha na dakol na mga Israelitas and siguro Palestinians as well na mga marayman ang buot. Ano talaga ang dagit ninda coming from the ground diyan sa Indo? Anong dagit kay ning Hamas na ini diyan sa Israel, Tabi? Ining Hamas ang nakaya ninda yan kumbaga ideology niya ninda yan na kill every Jewish around the world. Nako. So kill the Jew, ideology na ninda yan. Pang sa na lang nila, palusot na lang ninda yan na dahil sa occupation, bako sa ideology ninda yan pinaka-suportado kayan is Iran ang pinaka-back yan. Kaya palan arog sindakan karinggis, men, women and children butchered, duman baga sulinaog ninda dayong patawad kanakalis na October 7. Daing patawad kaya dumana dagiton maray ang Prime Minister kang Israel. Ako man ini so first time na nagkaigwa-kiwara between Israel and Hamas. Nangyari na ini since 2007 pa hanggang sa ngunyan. Before kaya pag nagwar lang, pag lang kirakets ang Hamas, ang Israeli IDF nagre-retaliate lang sinda tapos rauton lang sininda so rocket launcher kang Hamas. Ngunyan garo sumubra na kaya so Israel. Hamas palan. So dinamay na ninda sa mga civilian, and this yun ang first time after 50 years na na-establish kay state ang Israel. First time ini na nalagasan ng Israel ki dakol na civilian sa sarong aldaw.
kaya dagit nin maray sindata. And as we speak nga ni siguro Sir Sonny, yung mga tropas kang IDF, Israeli Defense Forces, yao na sa may kurit kan na Gaza Strip. Malaog na there will be boots on the ground mismo yung pwersa militar kang Israel. Iyo tabi. Ang nakaantabay na ang 360,000 na reservists kang Israel Defense Forces. So mga tangke yaw na duman sa border, and bako lang Hamas ang pinaghahandaan kang Israel. Siring man sa northern part kang Israel, nakaantabay man ang IDF ta tibad king makiaram kay ining Hezbollah man. So Hezbollah duman sa may Lebanon, Iyo po sir. Iyo po sir. So nakaantabay man ang Israel. So bako lang sarong point ang pinaghandang kang Israel. Iyo ini sumay sa Gaza, iyo ang Hamas. Duman sa may northern, iyo ang Hezbollah, and tibad na may man sa entry nila, tibad makiaraman man sa mga supporter kang Hamas na nasa sa Syria. So so gabus na parte kang Israel, naka-ready na ang Israel. So naka-alerto na sinda, and medyo makusog naman ang both minigde ta nagpadaraman ki reinforcement na ang USA in case na makiaram ining Hezbollah or Iran man. So yaw na didiso duang strike group kang US nakaantabay naman sa Mediterranean Sea. Sa Mediterranean Okay. Now ano ang pirambes ka mo nakadangog ning susayri naman baga kaso hapon sabi mo? Nasundan ito naman? Kaso hapon tulo, pero ang kagayunan mostly ang siren ninda kang Hamas minsan aldaw and hapon. So sa banggi duro-diretso ang turog me. So okay man. Dai man sida pinapalugtok ning banggi. Aga ang perming palugtok ninda. Sangon yan dai. Pero kung sa mga previous war, mayong pigapiling oras. Medyo ngunyan kaya medyo parang matindi, so talagang airstrike na ginibo kang IDF. Talagang day 2 kang Sunday talagang binanata na kang IDF ang Hamas, ang Gaza ang Hamas. Iyo, and kumbaga sa mga tao duman sa Gaza nagpapadara na ki leaflets ang IDF, naghulog na ki leaflets duman sa pinaka-center kang Gaza na ang mga tao duman is magduman sa northern part kang Gaza. Bubumbaho na kang IDF ang Gaza City. Naku, iyon na pinalayugan ng eroplano tapos pinawagasan ng mga papel, pasiring na kamo sa northern portion, ibakwar na ta any moment malusob na kami dyan, any moment dyan sa Gaza City mismo. Iyo po, Sir Peng. Nako, susmaris. Iyo po. Now, ano ang instruction sa Indo dyan? Anong instruction sa Indo kan Israeli government? And ano man ang instruction sa Indo kan Philippine government through our embassy tabi dyan? Go ahead. Ang instruction din sa Muya, kung ano lang ang itatao kang Israeli na yun lang ang susunod may, yun na home front command. Kung sangunyan is alert level 2 kami. So advice man sa Muya kang Philippine Embassy na iwasan magduman sa mga matataong lugar, and kung pwede stay at home lang muna. Habang nasa war pa tanganing dayman maray kami makabugat in case sa ano kang IDF. So feeling mi di protektado kami, and the best man talaga ang kang Israel government, and active man sinda sa lalo na sa mga sa home front commanding da. Yun tabi to. Ang trabaho mo tabi diyan yaaw ka naka-star mo sa imong pinag-atama na pamilya bilang caregiver? Yun po, live-in caregiver ako 24 hours, and yaw lang dyan, turog pa ngunyan sa mga boss ko, and so ataman ko sa ibong na kwarto. Kumusta ang ugali man kan mga Israelitas tabi? Are they very accommodating, mabuot man or what tabi? Sobra sindang mabuot, and prangka sinda. Kung dagit sinda, sasabihin sila mo dagit ngunyan, dagit sinda, pero at yan
mayo na yan. So, prangkasinda and sobrang boninda. Okay. Kung igwa kang mensahe sa imong mga kapartidaryos digdi sa lakag kabaya sir ano digdi sa Daraga? Iyo po, sir. Oo, buda sa imong mga kapartidaryos sa naagaw mo duman sa may Kamalig, sain po sa Kamalig so agaw mo tabi? Tagoytoy Kamalig Albay tabi, sir. Iyaon so agaw mo digdi sa Tagoytoy? Iyo, yon sa Tagoytoy. And Israeli man yan. Nag-work man siya dito sa Israel for 14 years man. Oh, sige, kung may mensahe ka sa imong mga kapartidaryos digdi, go ahead tabi. Sa mga gurang ko dyan, kipa dyan sa Lahag Daraga Albay, mga barkada ko man, and sagum ko, and dyan man sa family, Tagoytoy, dito ay kamo mga adet. And okay man tabi ako rin and safe kami maray. So, puk na lang kita sa WhatsApp and Messenger. Ingat man kamo dyan, perme. Yung full name mo tabi sir, giraray, full name and yung ngarang kan sa imong mga magurang inagom, go ahead tabi. Okay, so full name ko ay Sunny C. Osorio, ki mama man na Sardinica Osorio, and ki Papa Armando Osorio. Sa misis ko, Blessy Milgar Osorio. Ingat tabi ka mo dyan, perme. Sige, thank you so much. Sige, thank you so much Sir Sonny sa oras. Ingat ka mo dyan tabi and from time to time, kung ang sitwasyon dyan, magtataga-apod tabi kami sa imo. Iyo po. Thank you po, Sir P, and ingat tabi ka mo and mabalas man sa gabas. Thank you so much sa mga tugang si Sir Sonny Osorio, hali duman direct and live sa Israel. Sa tuyang nakaulay manunungod sa sitwasyon man duman na first hand kan sa tuyang mga kababayan. Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Today's spaghetti, ang Y Spaghetti. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang kagawaran ng kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pagbakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive
Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi.
Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Torriñas from Lalo 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Duro-diretso kita kang programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Si Chief Jim, compadre, marhay na aldaw, please go ahead na. Salamat Abi Padi, maray na aga sa mga parantabay may sentimiento iapilo si Mayor Alan Arandia kan Piodoran sa opisina kan LTFRB kung ano ang pinagigibo kan opisinang ini sa mga kolorom na mga van aling Manilang nagbibiyahe sa mga probinsya. Ngunya na pagkaaga nasa Pier kan Piodoran an alkalde na panganga ini dahilan sa gulpihon an kolorom van pati sa atop igwanin mga kargamento ani ba nata an hapot kan alkalde nata nakakarulusot an mga ini sa mga checkpoint kan highway patrol igwa baga dyan sa mga agihan o yan sa may Pulangi igwa. Oo. And ikadawang hapot kan alkalde ining biyaheng van going Masbate namumuro na ini kung gusto ko tanang dara ka po ini kan mga nakakasakop na mga ahensya patunayan kan alkalde na matod o tutuoan sa iyang pinagsasabi pasyaran daninda ngunyan ang pantalan kan Piodoran tayaon duman haros na mga minaokupar kan mahiwas ni espasyo kan pantalan mga kulurom na mga ban. Oho. Ang problema maski delikado kung magka-aksidente ang mga ini dahil habulan mga pasayros dahil sa konsiderado nga ini
na mga koloro. Matindi ano, halos oral daw kumpadre. Karoal daw, Naku. ongoing masbate na mga biyahe. Kaya nagngangalaso, Mayor, tatat na nakakarulusot-an mga ini. Gari legal naman sana. Yan. Yan tabi pa di sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa istorya hali dyan sa luwas, one of these days, tibaad mako ataman lamang ang pahayag man kang LTFRB and in relasyon sa transportasyon, digdi sa satuya, dahil man baganin na nagsabay sa Manibela, yung grupo kan na naglalansar kan sa indang tigil pasada duman sa Metro Manila. In fact, mayoriya man kan transport group duman sa Metro Manila, sa big city, dahil man suminabayan yung Magnificent 7+1. Ay parang nagsusolo na sa naman ata ining Manibela, grupo kan Manibela. Hindi ko maning diit mga nagsasabay, pero mayoriya na darakula man na transport group duman sa Manila, including sa mga provinces, dahil man tabi suminabayan ano, di nga na isa tuya, dire-diretso mambagaan biyahe ka na pampublikong vehikulos, ano? Sige. Paghali sa tercer distrito, diyan kita kay kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. 25 miyembro kan mga IP. Ito baga tabi pa rin indigenous people ang nag-graduar sa ginibong pa seminar kan Department of Agriculture. May kinaraman sa modernong pagtatanom. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Tabaco Vice Mayor and Acting Mayor Nestor San Pablo na iyo ang naging huwesped honor sa kinibong pagtatapos ka mga IPs na ini kanakaliis na Biyernes duman sa Barangay Puwang kan Syudad kan Tabaco. Sinabi ni Vice Mayor Nestor San Pablo na ang 25 mga indigenous people iyo ang tinuran nin mga modernong teknolohiya para sa pag-uuma tangani na makalipot sinda duman sa mga tradisyonal na pagtanom na sa indang na kagimatan na medyo obsolete naman asin maluyaan mga produksyon ang mga IPs na ini. Iyo ang tulong bulan na nag-seminar once a week duman sa mga panahon na daiman maulangan sa ibang trabaho. Asin pikukumpuesto kan mga IPs na bako sa nanghali sa Syudad kung Tabaco, bako sa nanghali sa mga upper barangays kan Syudad kan Tabaco, kundi maging hali sa Ligao City. Susog kay San Pablo, napakatapos kang naunambita na pagtatapos ninda sa seminar, ang mga inipigtawa naman nin mga pananom na sa indang gigibuo na sample o itong so para may apply na ninda sa indang na inadalan. Pero dahil padigdi na tatapos, kumpirmar kan si Alcalde na dakul pang mga agian pasitang seminar sa iba-ibang klase nin gulayon asin sistema kapagtanom na nakalinyada para sa sainda sa mga maabot na aldaw. Yan. Si kaya palang kumpadreng Jomar, kan nakaaging Biyernes, nag-apod si acting mayor na ining Vice Mayor Nestor na maduman man ang ganda siya sa sarong lugar na tibada yung signal kan cellphone. Tayo na pala nasutuyo sa mga IPs an sa iyang kakahampangon ano. Iyo tabi pa de. Inapunan ko man ang gadsya kan Biyernes. Taga ko garo gusto kang makauron ni Pading Pio sa duwang bagay. Oho, ano kaya ang duwang bagay na ito? Lang ya ka. Ang primero niya ko na kay pong kang makaulay ni Padi Vice, itong so manungod sa digitalization, transaction kantanggunian panglungsod na ipinagbubusol ni Kagawad Onin bilang Elberses. Oho. Okay nga ya, okay. Ano nga yung ikaduwa? Ang ikaduwa, 9 taon ka na matatapos na suturno dahil pa kita nagtuturo para. Niya ano susimbag kan vice alkalde na alkalde ko niyan enkargado. Dahil ngayon ka mo magdigdi sa tabako, ako ang mapaligaspi. Duman siya mas nagka-interest siya duman sa porsyon na ito.
Sabi niya, Oh. Lunes ngaya, o ngunyan nito ha, Oho, Lunes. oho. Pero ngaya, bakong busy yun. Pero may kasalon man sa nangaya ko. Ano daw ngaya, pasiranta ngaya dyan. So, huto ngaya sa tuktok na bulod na hotel. Pero mariray ngaya na duman magpropwisto. Ano ang sa imong ano si bag mo? Nya ko ba, stay kaya magtukad duman kan motor ko. Aw, hapitong ta ka, sumabay ka sa kuya. Para may kasabay ako pag uli. Yan ang magayo. Ang puta daw ngaya si Padimong Piyo kung anong oras available mo dyan daw. After 5:30. Always available ito. No problem. Lagi ka talaga. Maano kaya ko sa imo message ako ha? Magkantabay ka sana. Pero pa di suhalawig na panahon. Maalala mo saan? Ala, sige. Ano niya ako, bahis madyan pa ako sa imo. Taka na ko siya sa cellphone. Madyan pa ako sa imo manong uduman sa digitalization. Aw, papuda na sana ngaya si Pio. Ano dahil ka na mapagalta? Baka nga dyan na bang gimarason ka pagalong ka. Sige. Yan pa yan. Dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, compadre Jomar. Congratulations dyan sa mga IPs na natauan man ni nagkakanigo na kaaraman tabang kan lokal na gobyerno kan tabako. Sa wrong report then ans diyan ka na siguro taon-taon na pakabareta man ni Angel ha si compadre Almuna. Then may mga hanap buhay kita sa Good News Break. Compadre Al, good morning man, what's happening? Good morning, pade 500 million ana tagama sa mga eskwelahan para may patugdok. May mga dagdag na classrooms, digdi sana iyan sa Segundo Distrito, Kanalmay, para sa masunod na taon. Ini ang informasyon ni ako Bicol Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr., kung sain Pigalucarana, ni na Congressman Saldico, ang Ibalon Central School, digdi sa Legazpi City. Ba, sentrong-sentro yan ha? Ibalon. Yes, so may dyan pala sa Ibalon kaya, nakapashare kita dyan one time, so sarong building dyan, dilapidated na. Marampahog na. Marampahog na, mala yan pala na building na yan, eskulampan kato ni na former Congressman Kito ko. Kaya ito. haluyuno na talagang panahon. Antigo. Kaya marampahog na. Kinudala na nga ni, may line na siya para dahil na maokupar. Kaya yan ang saro sa mga prioridad. Ang saro pa yung Puro Elementary School dyan sa Buraguis, Humapon High School, Pawa, sa Barangay Pawa High School, and iguaman sa ibang LGU, tiring dyan sa Ginubatan, Somorms, dyan sa Daragay, Iguaman, and Kamalig. Susog sa payag ni Executive Director Garbin, ini ang nagkakapira na sa mga nakalistang naramdaman niya na prioridad kan ako Bicol na tinawananin o pingalukaranan in budget para ma-address ang problema kan mga eskwelahan sa kakulangin in classrooms, pagpatunay na ang edukasyon sa mga prioridad kan ako Bicol. Ang mga rugan na mga lakdang kay puhan taman managad na ibalangibog man. Para sa kwan bagayan tabi pa de. Sa karahayan kan kagabsan. Yan. At least naiisihan ta na sa mga buwis na pinagkukontribu niya to, yan na iaalokar man sa mga arog kaining proyekto. Daing, kumbaga, pure as it is. Arog kaan. Papakinabangan yan kan mga tao. Yes, saka dako lang bintahin na yaon sa Committee on Appropriations, si Congressman Saldico, at the same time, yaman si Congressman Joey Salceda sa Ways and Means. Kaya yun yan ang at least
nakaamba na ang mga proyekto na yan para sa iba-ibang mga eskwelahan digdi sa Segundo Distrito, Canalbay. Roger! Yan pa rin ang impormasyon pa digdi sa Lawas, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa istorya. Taod-taod ni ba pa mabareta man muna si Angel buda may mga hanap buhay pa si Chief Tech Ramir. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City, sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate na po, mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, manlalao man taiyan si Kong. Joey! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:02. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Nagpuuna ang pag-insayo kan sobra sa 4,200 na bagong miyembro kan Philippine Coast Guard na hali sa manibaybang Regional Training Center sa Bilog na Nasyon. Ang mga bagong miyembro kumpeso nin 400 na Coast Guard Officers Course Trainees asin 3,820 Coast Guard Non-Officers Course Trainees na may kabilugan na 4,220. Ang nasabing mga bagong miyembro kan PCG sabay-sabay na pa sa PCG Regional Training Center o RTC sa Bataan, Taguig, Misamis Oriental, Aurora, Capiz, La Union, Masbate, asin Zamboanga. Sigun sa Coast Guard Education Training and Doctrine Command, ang 6 na bulan na pag-insayo kan PCG nakasentro sa drills, basic soldiery, asin Coast Guard Custom and Tradition. Magkakaigwaman ng serye kan functional training sa maritime security, maritime law enforcement, maritime safety, maritime search and rescue, asin marine environmental protection. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa, senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar.
Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, Power pula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasararitan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Hala, sige! So mga nagluluto dyan ng pangudtuhan na paperteho na naman. Sabi ba ni News Director Mar? Pasiram-siramon tanganing mapremyuhan. And thanks for waiting. Good morning. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga lagdag niya itong baleta, nakatalaang ayuson kan Legazpi City Engineering's Office and elevation kan tilampasin dyan sa may drainage system sa likod kan Albay Asrodome sa mga maabot na aldawat. Niyan sinabi sa DCGBU si City Engineer Clemente Ibo
matapos na bisitahon kan nakalihi sa semana kan sa indang mga personahes ang drainage system sa nasambitan ng lugar dahil nga ni sa agrangay sa Pio na pag minabagsakan na kulang volume kan oran madali dyan mastakan tubig baha. Sigun kay Ibo, ma-aksyon tulo sila sa siring na bagay, pero aminado ining kinakaipuhan man ni dakulang kantidad para makompleto ang nasambitan ng patrabaho. Well, at least, nagpuunaan aksyon, ano? Yes, Sir Pio. At talagang pinabisita ni Engineer Nong na Ibo. Sir. At di naman mo paano. At least, very good, ano? So, ano ang plano is? Ayos ito, Sir Pio. Actually, ini ang pahayag ni Engineer Ibo malawod sa siring na bagay. Sige. Tuloy, last week, ali duman sa grupo kang maintenance na pig-iriling duman so ko yan. Number 1 duman na iling ko, sa elevation ko tinampo. Tagilid talaga. Paduman talaga ito paduman na ito sa may Astrodome. Pero sa ibong lagkatong tinampo na ito, dakula o nasalog. Dakula o nasalog, dahil na bulo. So proper, bibisita ang totoo. So, ayan, Sir Pio, so paliwanag niya ako na takay po na ayuso nitong elevation kan tinampo. Ako na nasa stock ang tubig dyan kada bes na may pagbagsak kan oran. Iyo, taso, dumanin mga karinderiya, nag-agrangay na ta, susangaw pati sa tubig, nagguguong na duman sa may mga karinderiya. Yan, talagang dahil nakakabulos na yung yung tubig na maray. Igwaning dakulaon na drainage yata duman sa may parteng C8 building yata ito yung sa kanto baga. So dating Macau Imperial Tea. So nahiling kong nagkukuber-kuber ka duman, may pigahalat ka na dahil masabutan kung nag-abot na wala na. Huwag ka na maingay. Igod yan yung dakulaon managad na drainage system. Baka itong pigmimina ni Engineer Nong na Ibo. Sir, saro pa dyan sa mga ayusin ninda. So mga basura ba nakastak sa iraro mismo sa Pio, nakalihis na mga semana, may pig-ayos man sa drainage system, ang nahiling ninda mga butikan, mga soft drinks baga sa Pio, iniba-ibang kumbaga mga basura, may nindang sabay sa pag-ayos kayan, iyuman ang paglinig sa irarom kan o kay sa laugan mga kanal o kay drainage system, minsan saro pa yun sila kakadagdag sa problema dyan sa nasambitan ng lugar. Marayta na mentionar ang tabi Ans ni Engineer Nong. Iuso in the interim, so immediate solution na pigahagad kan mga yaon dyan na residentes, madiklag na. Antes itong mahiwasan na proyektong pinag-propose ni Engineer Nong Ibo. Nahiling maninda managad na talagang iyon ang sitwasyon. So, yes, Sir Pio. Actually, sabi niya, bakulang dyan sa lugar na yan, maski sa iba-iba pang parte kan syudad, ang nagiging problema talaga sa mga nakastack na basura sa mga drainage system. Roger to that. Very good. Sige, Ans. Ito sa Pio, ang informasyon man naliligdi sa luwas, kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istorya, halay dyan sa luwas. Ay, for one, ako minahagad akong dispensa na kita ning dakulaon na bias sa istoryang yan. Apektado na talaga yan na lugar ming yan. Bako araw kay itong nakalis na mga dekada na maski makusugan uran, bagyo, asin iba pa, dahil lamang yan pigbabaha yan na Balintawak Street. Likod yan kan Astrodome mismo. Yan sa may Cat College yan, Kalabaanaan, halik kadigdi sa may Capitol, matuo ka, ang direksyon mo padaraga, tuo ka, lusot na naman sa may 911 Command Center. Dahil lamang yung pigbabaha, dekada nang pinagbibilang. Maaski makusog ang bagyo ruwat. Ngunyan, bako pa sa nanganing baha, bako pang bagyo, date na oran, iba na ang sitwasyon. It is because, ang sabi ka sa mga gurangan na dyan, na nag-star na kahurunta, si iri pa ngayon tabi ipapapiyo, ibig hiling minanggad, halangkaw na sulibel kan siltation, kumbaga barado na, iyan na drainage system na yan. So, thank you so much sa esfuerzos kan engineering. Sana, mapuna naman agad yung physical na trabaho, at least yung pagdiklag kan kunya na yan, kan kanal, kan drainage system. Bako yan sa na residential area, kundi commercial area paan. Igo dyan ning establishmento di negosyo, dyan sa may Capitol, sagkod ining sa eskwelahan, yung Cat College. Yan. Major thoroughfare pati yan.
kataning mismo kang Kapitolyo nagkakapirang metros man ang distansya hali dyan sa City Hall. So kaipuhan man managad na makon iyan, mataawanin nagakadigong atensyon. Di ba? Yan mga kapitbahay ko diyan sa Lex Naloria, and good morning pala diyan sa kay Chu Henry Guerrero, buda kay Chatit Guerrero diyan sa Macapa Corporation. Salamat po sa kalinga ni Loria for being a partner man po kan DCGB diyan sa Earth Forum nagigibuhon sa 18 sa Miyerkules na yun tabi Thres It's gonna be Wednesday 10 a.m. Yan. Ma-live kita kan opening kan tabi Chief Tech Ramir yan. Parte yan taon-taon na po na pinagigibo kan manahamiento kan DCGB na advocacy manungod sa tuyang palibot, earth, environment, agriculture, resiliency, tourism, and health. Kumbaga, iyon yung acronym kan earth, dakol na aktibidades dyan, and talks resource person na madadangog kita tanganing ma-enrich ang sa tuyang isip. And bako sa namin natapos duman sa talk, we walk the talk. Kumbaga, ano ang konklusyon na ma-arrive into kan hororunaan, and ano ang gigibuhon na aksyon basado duman sa konklusyon na ito, and ano ang i-implementar, I should say, basado sa konklusyon na aksyon, basado sa pagtiripon na ayan tabi. Yan, one of the major sponsors is ining kalinga ni Loria. Yan, salamat din maray tabi. Among others, yung Department of Tourism, salamat man tabi, Provincial Government Albay, City Government of Legazpi, and all other sponsors tabi. Mapun iyan sa 18 hanggang Sabado. Nagkakaperang aldaw po iyan tabi. Good morning. Salamat yan sa kalinga ni Loria. May mga nagkapasalamat man po na nataawanin tabang man, wheelchairs, dyan sa nito, yung mga PWDs, lalo yung mga tatay, nanay na maedad na tabi, na dahil na nakakalakaw, may pigmamate, maski itong sa mga nangangaipo talaga ng wheelchair. Sabot kan makakaya kan kalinga ni Loria. Yan, Kaloy Andes Loria 2025, SD 2025. Salamat po nin maray. And bago pa kita mag-sorosiriblagan nyo na Lunes, pasintabi sa mga nagpipipara na kan pagkaon, nagkakaon, pigsusubaybayan tabaga yung Estado Chief Tech Ramir kan grupo ni Senyor Aguila. Yun. Nakakulong pa niya si Senyor Aguila sa Senado. Dahil pa ito pinaluas. Dahil pa ning bareta baga na contempt baga ito. Dahil nagtataram ng katotohanan duman sa hearing na pinagkondusir kan komite ni Senator Bato budan ni Senator Riza Ontiveros. Manungod duman sa SBSI. Basta yung kulto ninda duman sa indang lugar. Yugun mo ang Chief Tech Ramir. Ini maburutuan na naman na istorya. Taod-taod din dyan nabanggi, dyan naudto sa aga. May na-discover yung NBI na parang sunod-sunod na pagkagadanin mga aki na ilinubong duman sa sarong lugar sa indang pinagkukutaan. Yan. Ang pagtubod gari kan pandemic ito na daipig tutugutan na pabakunahan urwat. And naggibo pa ning sadiring bulong, Chief Tech Ramir, nadagog mo na istoryang ini, naggibo pa ba ganing sadiring bulong si Senyor Aguila? Ano so ginibo niyang bulong kontra COVID? Suati kan kanding. Gari pasas bagang. Suati da kan kanding. O tumay testigos na nako sa NBI. Pig-interview nga ni. Suati kan kanding tabi, Chief Tech Ramir. Pinaprito sa inda. Pinaulas. Tapos pigdagdagan ning kung anong flavor tanganing yuda sa inumun kan mga aki na naghiray lang. Kasabay na sa COVID. Ipigang galas ko tabi, Chief Tech Ramir, at this point in time na ang sibilisasyon, na ang kinabanbaga, abantido ng marhay, technologically, saladokan siyensya, medisina, teknolohiya, gabos na aspeto ng buhay, abantido na kita, halos
yaon ang knowledge sa satuya ano. Madali na nga ni makaabot sa ibang planeta ang satuyang lahi, ang mankind. Pero igwa ning napapatubod pa na ang personang ini relatibo kan apostol ni Kristo, aki ni Kristo. Adi tabi Chief Tech Ramir ano. Igwa, I don't know, I cannot fathom primero kung anong abilidad igwa ining mga nagpapatubod, lalo na ining si Senyor Aguila, na grabe yan sa indang sweet talking. So sa indang ability baga to convince na sinda apostol o sugo, reincarnation gayon ito kan Diyos or what. Grabe yan sa indang abilidad. And saro pang punto, natatamay napapatubod na maski mga professional nagbibilib. Bakong miyembro kang kulto ni Senyor Aguila, igwang mga paratukdo, igwang pulis, man lain-lain, napapatubod sinda. Now, igwanin sarong kunyan, igwanin sarong documentary naman sa Netflix, hilingon nindo, La Luna del Mundo. Igay dito no, La Luna del Mundo. Sugibugibon Senyor Aguila Chief Tech Ramir. Igwaning kapareho ng gaduman sa La Luna del Mundo sa kanya sa Guadalajara, Mexico, sa Mexico. Nagpatubod man siya Chief Tech Ramir na siya apostol kan Diyos, relative kan apostol kan Diyos. So great grandfather iyo sa patubod. So, aki, sagkod sungon yan. So, napipreso ko niya sa Estados Unidos de America na leader kan lalo na del mundo gay dito. Napatubod din da. And igwa nga ni sindang mga branches na sa iba pang nasyon. Mayaman na tabi, Chief Tech Ramir. Ara mo ang gibon ninda. Kung ano sa patubod ni Senyor Aguila na sinda sugo kan Diyos, nakahoron sa Diyos, iyo man ang pigigibukan mga ini duman sa Guadalajara, Mexico. And much more, digdi baga nabareta sa tuya, ining su grupo ni Senyor Aguila na may inaguman sinda na mga minor de edad. Ang nagpipili si Senyor Aguila, ikalalaki ining agumon mo, ikababae ining agumon mo, minor de edad. Iyo man duman sa La Luna del Mundo tabi, Chief Tech Ramir, arog mangkaan. Ang ginibo ka itong napipresyo niya na kwanta, ito idinimanda ito. Sabi ko nga ni, magayon ining subaybayan, ining nangyayari kay Senyor Aguila, kung mag-prosper ining mga reklamo kontra sa iya sa kaso kriminal, pareho ka nangyari duman sa leader kan La Luna del Mundo, duman sa Guadalajara, Mexico, na nakakulungan niya sa Estados Unidos de America. Iriniklamo siya tananata, yun na nga nito, apwera kan pagpapakasal niya na first time nga ni Chief Tech Ramir, naghihilingan suduwa, pipakasal niya, on the day of the wedding mismo, ang patubod niya, iyo ngay nang tataramon sa kukan Diyos, sinugo ngay ako na kamo magpakasal. Adi, napapatubod ba ininda ang tao, ano? Yan, sinugo sinda kan Diyos. Now, saro pang, nakakulungan yan ito sa Guadalajara, Mexico, ara mo Chief Tech Ramir ang gibo, igwa siya ning inner circle na kababaihan, minor de edad, pigpaparausan niya. Taantaramon, maswerte ka ngayon, pinili ka kan mahal na Diyos na ikaan parausan ko sexually. Yan. Nagsurur face ito duman sa Mexico, buda sa Estados Unidos de America, so iba, nagsurur face ito, nagburoto ito, idinimanda itong susaindang leader na ito. And in fact, nakakulong niya 16 anyos na pagkakakulong. Yan. Inda ko sa natabi, kung hindi naman sa satuyang local setting, ining suki Senyor Aguila, kung mag-prosper man, kung may magderimanda. Fernando! O pareho yan, hilingon nindo itong, inda ko, La Luna del Mundo gay dito Basta araw kaan, La Luna del Mundo, araw kaan. Naging mayaman sinda. Pigiserbihan na garo mga Diyos. Pati insu pagparao, sexual na pangangaip. Napapatubod ninda. Pero against their will, mga minor de edad, iyon ang pigigibo. Inner circle lang yan
Nako. So yan po sa tuyang presentasyon na pagkaaga day po maghali, masunod tulo si News Director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Asin marhay na aldaw.